Námið í viðskiptafræði henta bara mjög vel fyrir fólk með allskyns bakgrunn og með allskyns áhugamál. Í raun má bara segja að allir sem ætla að gera eitthvað sem að tengist atvinnulífinu á einn eða annan hátt eiga erindi í viðskiptafræði. Námið er mjög fjölbreytt. Það er fjallað hagkerfið og viðskiptalífið og fjármál. En það er líka talað mannlega þáttin í þessu. Samskipti fólks og þætti sem að skipta máli varðandi það. Ég valdi námið viðskiptafræði í HÍ af því að námið er svo sveigjanlegt. Viðskiptafræðin í HÍ býr upp á 5 kjörsvið og ég hafði áhuga á 2 af þeim. Skemmtilegasta námið í viðskiptafræði er að þetta er fjölbreytt. Þú lærir bæði hvernig að fara með fjármál, hvernig á að vera góður stjórnandi og markaðsfræði hluti. Þetta býður upp á svo mikið og opnar svo margar dyr. Mér finnst skemmtilegasta námið í viðskiptafræði er félagslífið og bara tengslanetin sem myndast í félagslífinu. Námið hingað til hefur reynst mér mjög vel og ég finn strax með þess áður en ég klára námið að ég hef lært helling og það hefur hjálpað mér í minni vinnu og ég er meira inn í svona daglegum hlutum heldur en ég var. Kennararnir eru mjög góðir og þeir leggja sig allir fram við að hjálpa þér eins og þeir geta og eru mjög tilbúin að hjálpa. Bara mjög almennlegir og faglegir. Það sem kom mér óvart var að hversu fljótið er að svara og hvað eru tilbúin að hjálpa og er bara mjög aðgengileg. Námið hefur undirbúið mig fyrir atvinnumarkaðinn á þann hátt að ég kann betur á þau tól sem mörg fyrirtæki vilja maður noti og þekki betur svona hvernig starfsferlar eru háttaðir innan fyrirtækja. Ég valdi námið við HÍ því að það er vel sett á heimsmælikvarða og ég byrjaði í öðrum skóla en færði mig hingað því að það veitti mér fleiri möguleika með framhaldsnám og myndi líta betur út á ferilskrá heldur en fyrirnefndur skóli. Þegar að fólk er búið með BS-námi getur það valið framhaldsnám við deildina þar sem við bjóðum upp á fjölmargar framhaldsnámslínur og þær eru, sumar eru í beinu framhaldi af grunnámslífunum. Við erum til dæmis með framhaldsnám í markaðsfræði, við erum með framhaldsnám í fjármálum og við erum með framhaldsnám bæði í mannauðsstjórnun og svo í stjórnun og stefnumótun. Og svo erum við með önnur aðrar námsleiðir sem að kannski tengjast ekki beint grunnámsleiðinum, borð við verkefnisstjórnun, nýsköpun og viðskiptaþróun. Þannig að það er mjög margir möguleika sem að standa til boða eftir nám. Sumir nemendur fara beint í framhaldsnám eftir grunnám, en svo eru aðrir sem að fara og fara út á vinnumarkaðinn í nokkur ár og koma síðan aftur og bæta við sig og útskrifast þá með meistaragráðu í kjölfærið. Þið myndir ráðleggja því að hiklaust að sækja í viðskiptafræðina í HÍ þar sem að námið er mjög sveigjanlegt og félagslífið er mjög virkt og já, bara mælum við að sækja.